Zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítarar abostá hondilla solor hoódde hénnan social media duara zana zar. Ar Mog bagi AA terrorist ókkol ziín asé, ítarálloi fottí ek din ziín néki Rohingyar freedom fighter ókkol asé, ítarálloi larái ókkol soler. Ar zenún néki Mog bagi AA terroristor member ókkol asé, sairgór uore foijjonto terrorist member ókkolóre guru bañdí hán bañdí bañdí ainné dé hénnan de asé social media duara zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó zati bái boinain? Acá gorómor onora ze durot asó hé durot bála asó. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar doborte. Aijja onorar muúntu kessú zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé Arkan State-or bútore, ítarar de ar zenún néki Rohingyar freedom fighter ókkol asé, ítarálloi ar Mog bagi AA terrorist ókkolloi larái soillé dé, ibár babote kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorómor aijjar hóbor uwá bicí óti bicí dorhari, fottí ekzonolla fúnon gán. Ar video uwá share mattí onora noforáiban, hóbor uwá lamba óileyo onora fursot saiban. Tóile añára sai hás gorí aijjar din tarík óilde 7 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóboror mazé añára onán tulí dórijum, honán asóle zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla misá jút hóbor ókkol féladde dé, Rohingyar uore elzam ókkol lagadde, iínor babote añára hóbor saiyum. Ar zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítarare guru bañdí hán bañdí bañdí zenún néki Rohingyar freedom fighter ókkol asé, ítara ainné dé, iínor detail ore añára saiyum. Hás gorí zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítarálloi yiántu hoddin foijjonto zenún néki Rohingyar freedom fighter asé, ítarálloi larái ókkol soler. Héçe bútore zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara misá jút elzam lagaibólla bóliyore kessú Rohingyar freedom fighter or uniform ókkol aní duniyar muúntu daháiye. Ar zenún néki tarár genocidal media ókkol asé, ítara asé mediar mazé, héndilla social mediar mazé, ítara Facebook platform mazé, YouTube mazé héndilla tulí táikke. Kintu ítara zenún néki foto ókkol héndilla picture ókkol uniform ókkol ainné, iín tará banaiyé dé héndilla dahá zar. Ossó zodi tará Rohingyar freedom fighter ore dórito, zenún néki hás gorí Rohingyar freedom fighter ókkole Mog bagi AA terroristor member ókkol aní social mediar mazé héndilla Facebook page or mazé héndilla YouTube mazé héndilla zenún néki social media platform asé, iínor mazé video sáte héndilla daháiye, héndilla zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítareyó daháito, kintu yiántu buzá zadde zenún néki ítara sóbi ókkol daháiye, iín loiyóre ítara Mog bagi AA terrorist ókkole iín banaiyé dé, hítarar member ókkolore ítara Mog bagi ókkole zenún néki freedom fighter or, Rohingyar freedom fighter or member asé, ítarare dóri nofaré dé hénnan buzá zar. Hás gorí zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, ítara de asé Rohingya koumore ehón de asé murur uttore hoggúa Rohingya asé, ítarare hoirani ókkol gorér. Ar Nemre Shilling or de asé nam bazai diyóre héndilla Nemre Shilling or giya goríyore ítara title ore sazaiyóre, gón sazaiyóre ítara ehón Rohingya koum ar hoggúa dua ate gone asé, ítarare Bangladecor mazé diyabálla mojbur ófan foijjonto ítara maincóre force ókkol gorédde hénnan dahá zar. Ar zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítara fottí ek din Rohingyar freedom fighter or átor mazé dóra haredde héndilla mair hádde asé. Hás gorí 4 tarík, 4 mac, 2025, zenún néki murur uttore Cáh Bazar asé, eçé zibá néki Rohingyar freedom fighter loiyóre Mog bagi AA terrorist ókkol loi larái ókkol soillé, ibár mazé sair zonor uore foijjonto Mog bagir AA terrorist member ókkolore ar zenún néki Rohingyar freedom fighter asé, ítara dóri faijjé dé hénnan dahá zar. Ar tará dóriyóre óde óde tarár fúañre ítara zenún néki Mog bagi AA terrorist ókkol asé, hítarare dóri bañdí loi aiccé dé hénnano social media duara zana giyé. Ar zenún néki hás gorí Mog bagi AA terrorist ókkol loi Rohingyar freedom fighter loi zibá larái soillé, íba 4 tarík, 4 mac, 2025 or mazé dinor 11ta bazar lóti loiyóre ar zibá néki raitor 10ta foijjonto soillé buli hoi Rohingyar freedom fighter or torfóttu héndilla hítara Twitter account or mazé leikké dé hénnan zana giyé. Ar zenún néki duniyar muúntu ehón de asé Mog bagi AA terrorist ókkole misá game ókkol kélar. Ar hás gorí zenún néki Rohingya refugee ókkolore Bangladecóttu loi zaibólla sar, Bormar hókumote héndilla Bangladecór hókumote miliyóre ibár mazé yó dhoilla dhoilla Mog bagir AA terrorist ókkole héndilla elzam ókkol lagadde héndilla dahá zar. Acá gorír onora hóbor cúndor gorí saiyón buli. Añárar hóbor Soiya fúniya like, comment, share goróya, onorá beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé onorá añára YouTube channel or mazé notun óile YouTube channel ot subscribe gorí rakíban. Ossé Facebook page ottu soón dile Facebook page ot notun óile Facebook page ore follow goittó no fariban. Video boi fottí ekzone share mari diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.